Tin diferente movishon andando net riba e kaminda ku ta dividí Aruba den dos. Esaki no ta pa separá Playa ku San Nicolas, pero mas tantu pa uni e dos distriktonan aki mas huntu. E bista nobo ku lo keda kreá tambe lo trese un kambio pa e desaroyo ekonómiko. Aruba conoce e brug di Lagun na Playa, pero tambe e brug di Spaans Lagun na Pos Chikito y cu awor lo mira un desaroyo nobo cu ta tumando luga. Actualmente nan ta bashando e di dos columna, esey ta e parti abou di cuminsa bay forma e brug, e pianan di e brugnan. Actualmente tambe den e proximo simannan ta bay yega e ekiponan Na unda ku nan tin ku bai instalá pa asina kuminsá prepará pa ora ku e struktura di brùg yega. E brùg lo keda instalá na Spaans Lagoon, no ta kualkier brùg, pero uno diseñá spesialmente pa e parti aki di Aruba. E ta asina ku e brùg ta wòrdu traha na Colombia, e ta bai bin den sekshonnan pida pida, anto akinan nan ta bai arm'é kompletamente. Esei ta nifiká ku bo mester tin un sistema kon bo ta bai transportá e material pa arma e brùg. Nan a kis pa un sistema di kabel, un sistema di kabelband, na unda ku nan ta bai tin via kabel e material ta bai na su lugá i einan nan ta instal'é pa asina nan por hasi e parti full di e brùg. Kontrario ku nos kustumá kinanan ku nan ta usa crane, den e akaso aki nan no ta bai usa crane pa arma e brug. E ta un diseño aparte, bèrdat. E architekto ku a diseñ'é ta un architekto ku tin mas ku 30 aña di eksperensia. I un brug asina tine na Colombia tambe, pero el a hasi nèt un toke riba dje ku ta nèt algu diferente. Ke men esaki lo bira un brug pa Aruba i den Caribe ku ta algo otro ku nos tin kustumá di e nos konstrukshonnan di brug. E modelo di e tipo di brug ku Aruba a skohe lo ta úniko den Caribe, mirando e diferensia ku e architekto a hasi. E tipo di brugnan aki mane ku ta e ta un brug pero e ta un brug ku ta konsistí di kabelnan ku ta bai wanta e parti abou di e kaminda. Mane unu ku bo ta wak tambe na otro kamindanan ku tin diferente diseño na unu ku e kabelnan ta wanta e struktura di e kaminda. Esaki tambe lo ta mesun kos na unda ku e kabelnan lo wanta e struktura di e brug. Aktualmente nan ta bashando e di dos pia di e brug. Total tin kuater pia. Esaki ta e kolunanan prinsipal di e brug ku tin ku bai wanta gran parti di e peso di e brug. Ora ku nan kaba ku e di kuater, nan lo kuminsá ku e parti ariba e ora ei. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E prosesonan ta kanando i ta spera ku asina keda kla e komunidat di Aruba keda kontentu i gosa di un bista i karetera nobo di playa pa San Nicolas.